melodía, una melodía, ya. Surfando avalancha, metiendo así como siempre amor directo en banda ancha. Se viene la avalancha, como que ancha. Nosotros con mi amigo hasta andamos en la lancha. Siempre como en todo lo que hayas, construí una muralla. Pero todo lo que vengo si lo hallas. Yo aquí tampoco voy a tirar aquí la toalla. Voy rapeando, voy tranquilo. Sueno rapper en los vinilos. Siempre activo, no me alquilo. Vengo comentando mis rimas, las vendo pero en kilo. Siempre como te alquilo, yo no discrimino y en esto estoy activo. No sé si lo hago bien, no sé si lo hago mal. Lo hago por mi ser y eso es lo real. ¿Cómo?